Já, Sjóni? Já. Sæll, hvernig ertu? Góðu bara, á bara að vakna. Gott. Herra, mér vantar í smá misjón. Nú, hvað? Mér vantar að fá þetta sem fara að kaupa meða fyrir mig á kvart, tvo meða. Ok, ég ekki máli í gera þetta. Nei, ég þarf að fá meða núna. Það drulla þeirra fætur og drýði í þessu. Núna, strax. Ok, ekki máli. Ég er þetta rastlið. Bótinn er við ekki reyna. Thank you.
Halló. Ertu búin að þessi? Ég er bara dett inn í laugarspjó. Það er flott, þér langar ekkert að klikka á þessi? Nei, höfðu ekki. Nei, við vitum bara hvernig það endar. Jesus, asni. Hvað eru bíllinn þinn? Ég tek strætó. Þú sem strætó? Og hvað með það? Ekki neitt, en hennur með þeim. Fjóðu skall. Hvað kemur mér það við? Þetta eru nú þínir með það. Ekki vera sem getur það. Jú! Það er nú hitti prinsess með það. Hæ, hæ, hvernig erum við að fara að hittast? Hey, hittum við í laugarspjó núna, gann tíu. Ha, ok, oh my god, bye! Hvað erum við fór að gera? Við erum í bíó. Í alvöru? Þú ert að grínast? Ó, það sættu. Bíó. I see trees of green, red roses too. I see them blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white.